Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün noyabrniñ 23-ü, cumaaqşamı künü. Stressten ölüm, işğal etilgen Qırımda Rusiye işğalcileriniñ keçirgen nevbetteki mahsus ameliyatınıñ neticesidir. Veciye Kaşkanıñ tutıp alınacağı vaqtında qırımtatar milliy areketiniñ veteranı özüni yaramay is etti, hastahanede vefat etti. 82 yaşında qadınnı FSB qabarcılıqqa alâqası olğanında qabaatladı, bunı Qırım. Aqiqat agentligi bildire. Bugün ise Qırımda kene tintüvler dalğası yüz berdi, Rusiye quvetçileri, şu cümleden Suvuq Sala, Bağçasaray ve Sultan Salada yaşağan qırımtatar faalleriniñ evlerine sürip kirdi. Aqmescitte ise bir qaç insannı qavehanede tutıp aldılar. Taqiqatçılarnıñ degeni kibi, olar sanki dersiñ Türkiye vatandaşından 7000 dollarnı zorlap talap ete edi. Suiqastçılar arasında Veciye Kaşkanıñ da adı keçti. Aynı vaqıtta qırımtatar faalleriniñ yaqalav işlerinde yanılğan Türkiye vatandaşı aqqında malümat peyda oldı. Jurnalistlerniñ malümatına binaen, Yusuf Aytan bir qaç insanğa para borclu ola, olarnıñ arasında Veciye Kaşka. Şimdilik tintüvler devam ete. Degermenci Bekir ağa provodится obısk. Bekir ağa da ve aynı vaqıtta Kazim ağa Ametovnıñ evinde şimdi tintüv keçirile. İçeride ne olğanı belgisizdir. Amma bugün fevralniñ 26-sı boyunca toplaşuv olmalı ve bu eki insan şu tedbirde bulunmaq kerek. Ne davali nikomu vıyti iz doma. Kimsege evden çıqmağa izin bermey ediler. Soñra oda-odadan yürmege başladılar. Noutbuk, kompyuter, Bekirniñ vesiqalarını, ukrain, Rusiye ve çetel pasportlarını tutıp aldılar. Mende Kiyevde basılğan fevral 26-sı aqqındaki kitapnı taptılar, onı da musadere ettiler. İşğal etilgen Luganskta yüz bergen soñki vaqialar sebebinden ukrain sıñır bekçileri Donbass sıñırlav yolağında arbiy hızmetiniñ quvetleşüv rejimine keçken. Ukraina Devlet sıñır hızmetiniñ spikeri Oleg Slobodân UATV telekanalına bildirgeni kibi, sıñır taqımları esasen nezaret ve rejim tedbirlerine diqqat ayıra. Sıñırlav yollağı boyunda yerleşken kiriş-çıqış noqtalarında Taqım tehnikiy nezaret vastalarınıñ sayısı arttırıldı. Bunıñ ile hızmet köpekleri çekildi. Mavı bayraq, Qırım hanlarınıñ altın tamğası şeklinde milliy tuğra ve milliy gimn, bular birinci Qırımtatar Milliy Qurultaynıñ 100 yıllığı hatıra kapiginde tasvir etilgen. Çıqışı qırımtatar halqnıñ tarihında olğan müim vaqia, 1917 senesi noyabr ayında keçirilgen birinci Qurultayğa bağışlanğan. O vaqıt Qırım sakinleriniñ millet mensüpligine baqmadan aq musaviyligini tanığan Qırım Halq Cumhuriyetiniñ Esas qanunı qabul etildi. Bunıñ ile Anayasa qadınlarnıñ teñligini belgiley ve demokratik serbestlikni ilân ete edi. Aqça müzeyinde kapikni Ukraina Milliy bankı taqdim etti. Nominalı, beş grivna, cemi, 35 biñ dane kapik. Same sklıkaniya Qurultayı, ti dokument. Aynı Qurultaynıñ çağırıluvı qabul etken vesiqalar, Qurultaynıñ qabul etken qararları, qanunlarnıñ emiyeti muazzam edi. Qırımnı qaytarmamız, qırımtatar muhtariyetini pekitmemiz içün büyük bir isse olacaq. Ukrainada Rusiye icracılarınıñ gastrollerini teşkil etken şahıslarnı Ukraina havfsızlıq hızmetinen aqıl tanışmağa mecbur etken qanun işlep başladı. Derc olunğan vesiqağa köre, teşkilâtçı eñ azından 30 kün evel SBUdan izin soramalı. Öz nevbetinde, mahsus hızmetler artistniñ ukrain qanuniyetini bozıp bozmağanını teşkerecek. Bunıñ ile qanun Rusiyeni tecavuz memleketniñ akimiyet organlarını areketlerini teşviq etken ve Ukraina territoriyasınıñ işğalini aqlağan tedbirlerniñ keçirilmesini yasaq ete. Hatırlatam, işğal etilgen Qırımğa kiriş ketişatınıñ bozuluvı sebebinden Kiyevde keçirilgen Yevrovideniye yarışında Rusiye temsilcisi yırcı Yuliya Samoylovağa mart ayında Ukraina kirişi üç senege yasaq etildi. Umumen yıl başından kiriş yasağını 70 artist oldı. Slujba bezpeki bude nadali. Havfsızlıq hızmeti ileride de Ukraina territoriyasına memleketimizni ürmet etmegen, topraq bütünligini tanımağan ve tecavuz memleketke qol tutqan insanlarnıñ kelmemesini diqqatnen nezaret etecek. Amsterdamda vesiqalı kino festivalinde Ukraina aqqında Köpeklerniñ İraq avlavı, yani Otdalönnıy lay sobak filmi ğalebe qazandı. Onı daniyalı Simon Lerang Vilman çıqardı. Donetsk vilâyetinde qartanasınen beraber cebe yanında yaşağan on yaşında oğlançıq Oleg aqqında ikâye. Film baş qaramannıñ ayatından bir yılnı kösterip, cenkniñ balalarğa tesirini añlata. Festival mukâfatından ğayrı, rejissör 10.000 yevro miqdarına para mukâfatını aldı. Yüz künde yetiştirmek, Tesla şirketi Avstraliya cenübinde dünyada eñ büyük litiy batareyasını qurdı, Hornsdale yel elektrostantsiyası yanında yerleştirilgen. Akkumulâtor qararnen 30.000 ev ve ofis binalarını energiya ile teminley bile. Leyha fiyatı 50 million dollarnı teşkil ete. İyülde Tesla akkumulâtornıñ meydanğa ketirilmesine tenderni qazandı. Şirket başı İlon Mask qavil etken edi. Qurucılıqnı dekabr ayına qadar bitirdiler. Akis alda batareyanı Avstraliyağa bedava bağışlar. Soñunda yetiştirdi. Yaqın künleri akkumulâtornı sınap baqacaqlar. Bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!